Mga idol. Hagisan ulit ako. Hagisan ulit. Nakawala eh. Nakawala yung isa kanina. Sure ball na yan. Yun. Pahaba hanggang dulo. Dalag yun. Sigurado na yung dalag doon. Pahaba eh. Dalag? Sure ball yan. Hindi sumabot eh. Ayun. Meron niya oh. Ayun, malaki, malaki. Malaki. Malaki, idol, malaki. Yun oh. Ayun na, ayun na. Yun. Oh, yun, laki. Ay, ay. Laki. Ay, grabe. Allah. Sus. Grabe yan. Ay, ano. Flex. Gabinti na yan, gabinti. Gabinti yan, no? 10 kilo na doon. Ay, grabe. Yan. Tinama. Allah. Mamaw yan ah. Uy, makawala mo. Sayang yan. Huli ka idol. Dalawa. Ay bitawan ah. Galit. Isa. 2-0. Yun oh. Ay, tapang. Ayan na, idol oh. Wow, laki idol. Grabe oh. Ayan na, idol. Laki. Ay, laki. Dito. Laki. Kagating ka. Sino pula ano? Ay, laki nga. Red. Oo nga. Ay, laki. Kala ko ano yung dinakma mo. Patayin mo dito. Dami. Isang barangay na naman yun. Barangay na to. Isang barangay. Ayun o? Tapos yun, pangalawang barangay na to. Grabe. Dami naman yun. Oh. Grabe. Snapper lahat yan? Oh, grabe. Dami naman. Yan. Meron yan, idol. Baka meron. Ay, may pakapako. Alimano yan. Ay, meron nga, idol. Grabe, ano? Ano? Ay, laki. Laki. Laki niyan, laki. Yun. Ang gandang hagis. Napakaganda. Huli yan, baramunding malaki. Kapahitad na no? Yun, oh, ay, bangus, oy. Oh, meron agad. Ayun. Ang dami yun. Oh. Ay, natumalo na. Bangus. Oh, dami. Dami, idol, dami. Oh. Bangus. Oh. Yun. Dahan-dahan naman, sir. Meron. Lumabas. Matrap. Wow. Jackpot. Sabi na.
Ini. Uli. Ya. Oh, grabe. Ang galing. Ya, ayan o, luto na mga idol. Busog-busog na. Ingat. Kumain mo ito, Gan. Kumain mo ito, Gan. Hindi ko nakita. Magtika na ko. Ay, ayan, dahan-dahan. Ayan, nag-aaldan. Natanggal yung kinain. Natanggal yung kinain dyan. Oh, katapang. Dahan na. Ayan. Ayan, ito. Ayan na. Ayan, marami. Ayan, napakarami. Harangan mo dyan. Harangan mo dyan. Lumalapan ito yung iba dyan.